Lama, you play more like offensive midfielder. You pretend that you're going to one side and you move to the other side. That body movement, very few players. This was Florida. He's a forward, number 15. Jonathan Lama. Klínis yfir á KF-liðið bara vél sem á sig koma skal. Hér það Jonathan kemur á Blaso, Blaso á Jonathan aftur og hér það Rúna. 10 mínútur sem var kannski ekki... Ekki kannski ideal. Nei, ekki það sem menn ætlu að gera, en hann ferskur í dag. Hér koma hugið sem er allt opið hægra með hinn, Kallum. Móti Hallgrím, Jonathan með honum. Kemur hann yfir á Ingól, Ingól. Í fuglabúningum, en þeir eru í varabúningum sem í dag sem eru bláir með Shell framan og ég man ekki eftir að séð
þetta framan á nema bara KR síðast. Já, ekki ólíkir, ekki ólíkir K89. Alessandro Lama. Lama og Arti skallaði mínu. Þannig að nú koma hugins með eru snöggir upp og kemur stöðu brot til Alessander. Já, já, þetta er nú háréttun. Orri leikur sér hérna hættunni Jonathan. Kemur hann á Marko. Styrkja hérna hinum minn og Stefan, ungi leikmaðurinn hjá þeim. Þetta er bara búið að vera núna þessar 36 mínútur að huginn hefur verið að sækja upp vinstra minn og nánast eingöngu. Já. Sem er eðlilegt með það sem við höfum séð. Ingólfur, kemur honum á Jonathan. Sækja, hér það Jonathan Lama. Lama kemur inn á ferðinni og setur boltan inn á út í teginn og hér skotið í fyrsta. Jonathan Lama hér út í vinstra megin. Á, gera þetta skemmtilega, hann er að tróðunum hérna á Guggiaró. Guggiaró stingur hún síðan inn á teginn, þar er Haraldur en ekki á undan Silva í boltan. Á, Guðan Árni, á nánast missa boltan hann út fyrir og Elmar kemur síðan á fyrir í þrýtningi við Pál Olger en þetta er vel gert hjá Elmari baráttuglöður hérna, þá er það Jonathan Lama, Lama, þannig að stingunum við